cierto, Juan Manuel. No me di cuenta. Lo busqué, pero no lo encontré. Allí debe estar. Voy por él. No. Es por demás. ¡Déjenme! Yo lo encontraré. Si hubiera alguna posibilidad, yo iría. Pero él está allí. Es mi hijo. Mi Pedro. ¡Santo Dios! ¡Qué desgracia! Tú tienes la culpa. Bueno, ya te quiero como un hermano. ¡En el maleficio de esa mujer! ¡Tú tienes la culpa por quererla! ¡Cállate, Samuel! ¡No disparíes! Todo el cráter es víctima de una tragedia. Tú le pusiste tu nombre a su barca. Por eso se hundió. Por eso no ha salido mi hijo a esa maldita. ¡Cállate! ¡Sí, María Esther! ¡Esta maldita! ¡Cállate, Samuel! ¡No sabes lo que estás diciendo! ¡Esta maldita! Thank you.
demasiado ridícula. A ver qué me sucede a mí.
¿Te molestan mucho? No me explico qué pasa. Me enamoran a pesar de que dicen que soy de mala suerte. ¿Y tú crees eso? No sé. Antes lo dudaba, pero han pasado varias cosas. No hagas caso. Te gustas porque eres muy linda. Cuando éramos chicos no pensabas lo mismo. Te peleabas con Juan Manuel porque me defendía de tus travesuras. ¿Qué es de él? ¿Lo sigues prefiriendo? Lo quiero como a un hermano. ¿Y a mí? Hace tiempo que te conozco. Has sido muy inquieto, pero siempre me he preocupado por tus travesuras. No he tenido una razón por qué sentar cabeza, María Estela. Hoy te digo. Y conocí a la mujer que esperaba. Eres tan atractiva que de pronto despertaste de una gran pasión. Sentí la necesidad de desearte. Te tengo entre mis brazos. No, Carlos. Sí, María Estela. Necesito sentirte cerca. No, Carlos. ¿Por qué? No puedo tomarte en serio. Es la impresión del momento. No sientes ningún cariño por mí. Quedamos que nuestro compromiso había terminado.
¿Creen que te daría gusto verme? Nos divertíamos tanto en Cuba. Al principio. ¿Y ahora? ¿Por qué no? No, Sofía. Ya sabes que yo no tengo carácter para estar atado a una sola mujer. Ya me he dado cuenta. Por eso no quiero que te ocupes de mí ni que me estorbes. No te estorbaré. Lo único que quiero es estar a tu lado. Los escarmientos. Me hacen falta tus caricias. Yo te querré como una gana. ¿Te acuerdas? Y no te molestaré. Ni me meteré en tus cosas. De veras. A ti no te importa. Cuando despierto.
tiempo que no me vemos con él. ¿Vuelves a lo mismo? Si no quieres. ¿Por qué viniste? Lupe está aquí, ya me trajo. Te conozco, Sofía. Viniste para cuidarme. Me dijeron que andas tras de la bailarina. Y yo siempre estás en peligro, porque todo aquel que le enamora le pasa algo malo. Eso es falso. Y aunque así fuera, no tienes por qué meterte en mis cosas. ¿Te gusta la mariposa? Eso es asunto mío. No quiero discutir. Piénsalo, Carlos. Thank you.
mi vida es un mundo. Thank you.
No quería que te encontraran con Carla. Lo has matado, Juan Manuel. Eres un asesino. No te exaltes y escucha juiciosa. Iba a matarte, pero no disparé mi pistola. Mientes. Tú fuiste. He dicho que no disparé. Y no grites. Entonces, ¿quién disparó? No lo sé. Pero Carlos está muerto. Dios mío, ¿cómo pudo ser? Mala suerte. Es cierto, estoy maldita. Mejor que haya muerto. Tú no podías ser de él. Por eso lo mataste. Por celos, pero nunca seré tuya. Tú no sales de aquí. ¿Por qué? Porque yo no puedo regresar al puerto. Tú te quedarás conmigo. Si dices que no lo mataste, ¿por qué temes? Espero que eso sea claro. Pero te he traído a ti porque ya no quiero que juegues conmigo como una chiquilla. ¿Qué quieres decir? Que tú no serás de nadie más que mía. ¡Te has vuelto loco! ¡Quítate! Me entiendo. ¿Cómo te has perdido? Por años te he querido, María Estela. Yo he soportado tus caprichos y hasta humillaciones. Sé que antes me querías. Pero te has acostumbrado tanto a que yo te quiera, que ya no respetas tu cariño y juegas conmigo. Pero ya no. Ahora sabrás que Juan Manuel es un hombre. No es posible, Juan Manuel. Este no eres tú. Ya no me importa lo que pienses. Eres un canalla. No te acerques. No te atrevas a tocarme. No es mi intención hacer de ti una víctima. Te quiero demasiado para eso. Pero ya te he dicho que solo serás mía. Déjame. Nunca podré quererte. Solo mía. No quiero que te veas. No murió. Dime, qué alegría. El cielo te mandó.
atacaron por igualdad. Thank you.
¿Te sorprende verme aquí? ¿Qué quiere usted? Convencerte por tu bien que no debes meter perdido. No sé de qué me habla. Eres muy inocente, ¿verdad? Inocente para lo que te conviene. Hipócrita. Te haces la ingenua para ganarte a los hombres. Pero ahora te encuentras con una mujer que te va a dar tu merecido. No entiendo. ¿No entiendes que Carlos es mío y que conmigo no puedes? Suélteme. Si no te marchas del pueblo y dejas a Carlos, yo me encargaré de quitarte de en medio. No me asusta, que yo también puedo defenderme. ¿Sí, eh? Pues espérate. Thank you.
juntos con ella. Thank you.
demencia se disipó.